Mendang ini Peit yang record kibala tahu temai Hakane ke World Cup arah jar arpun riu. Ke World Cup arah jar arpun riu kadai ke World Cup ke benengkong bandon hadu sau pepra teligi tim kibayo beneshi mentah bad gedon hadu shispa sau teligi jingalekai Hakane ke World Cup arah jar arpun riu. Kane ke World Cup arah jar arpun riu kala tahu record temai kum ke World Cup ke pepun tam kinong wan Peit kai naparo ke jingalekai World Cup. Badai Hakane ke World Cup arah jar arpun riu kari ke barit kakau Verde kabadon priu tang kubasan peulailak kalayo banrung World Cup nengkong bad gaderu kari gabarit tam banyo rung syaga knockout stage haga jingalekai FIFA World Cup. Hakane ke World Cup arah jar arpun riu kari Germany kala tahu record temai hadin bagalala ban pen Kenya ke record jong kari Brazil kum kari kabiyo ban tap bunkul haga jingalekai World Cup haga bagaliyo ban tap hadu arspa live kendai goals kari Mexico kari ke benengko banjo hadu South Sinenter haga jingalekai FIFA World Cup na borok kiri jongkan not Central American bad Caribbean bad kane ga record kari Mexico kala tahu Hakane ke World Cup arah jar arpun riu. Badai Hakane ke World Cup arah jar arpun riu bagi don hadu kendai teli kiri na Afrika bani rung syadu ke knockout stage kita gilong ke Morocco, South Africa, Senegal, Ivory Coast, Ghana, Cape Verde, Egypt di Arkanko bad Algeria bad kane ga sin ke benengkong bagi rina deupa Afrika kini rung hadu kendai teli syaka knockout stage. Badai Hakane ke World Cup arah jar arpun riu urang ilekai badang arpeu South Nem kari France Michael ulapan Kenya ke record jong Pele kumurang ilekai bayo buntam ki assist neki direct goal contribution haku wei ke World Cup haga bau Michael ulio adu nyau teli. Hakane ke World Cup arah jar arpun riu urang ilekai kari France Mbappe ula tahu ya ke record temai kumurang ilekai bayo bentap bunkul tam haga jingalekai FIFA World Cup haga bau lio bentap adu arpeu goals batam yo Messi bayo bentap arpeu wei goals bad gumjuru Mbappe ula tahu record temai kumu player bayo benra arsin yaga golden boot nagi artli ki jingalekai World Cup.